Bankada KHUNTO preokupa ho problema funsionáriu iha SERVE.IP ne'ebé to'o agora governu seidauk rezolve. Tersa-feira ne'e liuhusi deklarasaun polítika bankada KHUNTO katak, iha fulan Outubru tinan 2023, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku fó ona orientasaun ba iha instituisaun ne'ebé haknaar an ba ministériu refere katak, iha loron 31 fulan Dezembru tinan 2023, sei hapara kontratu ba pesoál sira iha SERVE.IP. Nune'e diretór SERVE.IP ezekuta tuir orden ne'ebé iha, hodi hapara ema na'in 166, mezmu la tuir baze legál, tanba sira-nia kontratu sei termina iha tinan 2027. Ba hapara kontratadu SERVE.IP, no infelizmente seidauk hetan resposta husi ministériu relevante, através Vise-Ministru Asuntu Parlamentár. Ho kronolojia mak hanesan tuirmai ne'e, iha fulan Outubru 2023, Mikae fó orientasaun ba iha instituisaun ne'ebé haknaar an ba ministériu refere, katak dia 31 de dezembro de 2023 sei hapara kontratu ba pesoál sira hanesan mós iha SERVE.IP. Ho nune'e mak diretór SERVE ezekuta orden hodi hapara ema na'in 166, maibé la tuir baze legál, tanba sira-nia kontratu sei termina iha 2027. Uluk pesoál sira refere antes ba tama servisu, sira apply vaga no tuir teste no ikus mai, sira pasa vaga refere no la'ós bolu de'it iha kada partidu ruma iha altura ne'ebá. Ho problema hirak ne'e hamosu ha'u-nia perguntas ba señór Ministru Asuntu Parlamentares. Primeiru, tanba sá mak diretór SERVE hapara ema na'in 166, se enkuantu sira-nia kontratu seidauk termina? Será que nasaun Timor-Leste ida-ne'e la'ós ona Estadu de Direitu, ka Estadu de Podér? Hodi sai ema tuir nia hakarak, mezmu ke sira-nia kontratu seidauk termina. Rua, tanba sá mak diretór SERVE.IP bolu fali pesoál 64 hodi kontinua servisu, mezmu ke natureza de kontratu hanesan ho ema hamutuk na'in 166? Ho nune'e maka husi bankada KHUNTO husu ba Ministériu Makae no diretór SERVE husu klarifikasaun ba problema hirak ne'e. Ligadu ho despaxu númeru 6, fulan Novembru loron 17, ne'ebé hadi'a husi Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku, iha fulan Novembru tinan kotuk, hodi la estende kontratu funsionáriu sira-nia servisu. Ne'ebé tutela iha Mekae, ne'ebé remata iha loron 31 fulan Dezembru tinan kotuk, inklui mós funsionáriu sira ne'ebé SERVE.IP hamutuk na'in 166. Situasaun refere difikulta ba servisu instituisaun nian, liuliu ba atendimentu públiku, tanba sira sei menus rekursu umanu. Antes ne'e SERVE.IP ho totál funsionáriu hamutuk 100 resin, maibé agora hela de'it funsionáriu permanente na'in 60 resin, hein fali rekrutamentu foun, maibé ladauk serteza. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.